Tangsalni phungni 8:45 AM o Agartala ni simi thangmani Sealdah ni phasing Kanchenjunga Express accident wngkha. Khungsa malbahi train bai thutailaikha Kanchenjunga Express. Patimung patikha Poschim Bangla ni Darjeeling bai khopjak Rangapani amchaio. A patimungo tabuswk jora thwikha khorokchar lukurok tei sago dukhu mankha khoroktham chiba lukurok. Tangsalni dipor jora mohokorono kokthum panda khlai sakha hasteni Swarashtra Sochib Pradip Kumar Chakraborty. Kokthum pandao bo saklaikha, accident ni koktwma manmani logi logino dakti khe sago dukhu manairokno sakam nogo twlangnani sep khlaijakha. Tei sago dukhu manairokni sak naikolmungni bagwi Bagdogra sakam nogo bo borti khlaijakha. Bo saklaikha, koktisalni phungni 8:50 AM o Agartala station ni simi Sealdah ni phasing Kanchenjunga Express lam rwmani. A express train o 23 coach tongmani, aboni bisingo 21 passenger coach tei kainwi VIP parcel coach tongo. Bo teibo saklaikha, haste haphangni bwkhak tei kaisa bodolno patimung thaio rohorkha. Tangsalni sarikni bisingono a bodol patimung thaio thangwi sogwinai. A bodol sago dukhu manairokno naikolnai. Bo teibo saklaikha, rail accident o hasteni khoroksa phano thwikhe a thwi thangnai nokni bororokno 2 lakh rang khlaiwi rang chubalainai hwnwi gosimung rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni logi accident o sago dukhu manairokni sak naikolmungo je rang nangnai aborok montri okra rwnai hwnwi sakha. মারা গিয়ে থাকেন, তাহলে পরে তার পরিবারকে 2 লক্ষ টাকা পর্যন্ত ফিনান্সিয়াল অ্যাসিস্ট্যান্স দেওয়া হবে। ইনজুর্ড পেশেন্ট যারা আছে, যদি সেখানে ইনজুর্ড কোনো প্যাসেঞ্জার থাকে, তাদের চিকিৎসা বাবদ পূর্ণ খরচ রাজ্য সরকার বহন করবে। এখন পর্যন্ত যা খবর পাওয়া গেছে, পাঁচজন লোক মারা গেছে এবং 30 জন আহত হয়েছে। ত্রিপুরা থেকে কেউ মারা গেছে বা আহত হয়েছে, এখন পর্যন্ত আমাদের কাছে এরকম কোনো খবর আসেনি। Bureau Report, Kok Khorang.